Heyrðu, þið létu hérna flugið og ferðalagið ekki trufla ykkur og mætið hérna með stæl. Hvað skók sigurinn í dag? Við byrjum bara illa, svo var það bara að vilja sig allir staðar. Ég myndi segja að það eru smá flugfrið í okkur. En bara í byrjun, svo að viljinn er, þá tökum við það. Þú skoraði 31 stig í dag. Er þetta það sem koma skal frá þér á mótinu? Já, við vonum það. Við lofum ykkur. Hvernig hérna heldur þið að þið tæklið leikinn á morgun? Þið þurfum að ná okkur niður á jörðina, það er erfið leikur á móti Norðmönnum á morgun. Já, við erum að þessa fixa eitthvað inside, erum með góðan stórumann. Ég held að við erum að hafa með betri ástæðis frist á móti. Mótmál, takk fyrir að gangið vel.